Elo na imakujara nyendlela etsa ajena le batho ba terene kaofela ke togong ba masala ke di dumela ke saene ya lefuya ke ba palle ke la pesa madi ga itse di ante seleng se tla ga fetse ke di kabe tsa bosibu te go ikgawile se go wa hetela thapo ya moloi ha e gawile o solla hohle mo sa di hale le jalo sa taba ke teletse ya loya lebe phite ntlanga masoleng di rutse go tisa di keredi shasha e di tsaba ka ge ya utlwa o tloa molong fanteng kwala o pala meterene wa kopatsa kwa go batho ba le tama salane ga e sa ga go phidimeletse go matha ka moga ke tla nna le mang wa thaoleng tse pinki thaba le papa leo go uane motho wa tlhanga masoleng o tlo e golokwe o nagana batho ba ga e soba tsa o amoela go go tlatswa le bo mosebi wa tiro o bolaya mahulo ntsitsile le mmasola ke lapile ke na le bothata ba letheka ke gopotse lesotho a ke ka tla o tshela mohokari ke thotse ka motlhana ntangana di yang kopa ke nagana motlhoro go go koofanya ya godima palo le teng magoba a biro nkukela gantenyane ke thagi ya mmammantswaki ke ngwanshala o nlatelela letekase nkabe koofege a tsala le yang ganela le tšhaile masola ke a tsamaya mekuti o theile a kwepane le fika le yawa lo mohokita se segolo mangwelengweleng moya o hlaile ka galong la phiri mekuti ga e namela le photophotong ya legwata la lefifintšwa la tshwana ke mokoko o mokgwadi o thatakwadi lesome ke kwabieme ka pla ka thabela sekgwa letaka le teng le meno e ka ngadilepe le ka ekanya le lemola la gagatolo di bataolong ntate masidi ya kofankgai ya lwana ntwa ke gopotse di ga ngwana wa makoping motho a šoleng a sotse ke setswalle go motho dipitlatla ba thaba ka mokala a itšatša botona go ba suka o itse o e supa ka monona makaoteng ke kganya ya kgwedi ke tlhogisa ditsetse ke batla batshwanako ba kwele matsheng ba hutele metsing ba ntela le matheano a ya metsi ke tlile fega goba ke a bona e nyofeile makaoteng ke batla tshotshwana di hutele mesimeng di matha mesika palla e hutele tlasa malwe bomma mokgwaditsane ba ipata ka godima malwe pempeng ke bolaya e le dinaka e tlhaba ke batla go sabe ditlhwage gobane di kotse ka madi a batho ga di tswa se go bolaya se bonyantsweleleng ka mathata a le godimo ke shebane le a lefatshe goba kotsa sa pudi se tshebeleditswe ke naka tsa pudi thata ya ka mo etseditswe go bolaya matlhoko wano a tshwana le ya sethunya semetheng nna ke mokana a diputsa mokana gato a maguma ge lwane goba ya bona ya lwana ntwa makaoteng nkekebe ka tlhola mokana masole ke na le kokwana ya tlhoa dipedi ga itsedi ya mmagauta ntate ga maketimolotsana o itse šalane ga e tshwaga ke dule ge tshwere maguma goba ke bone ya lwana ntwa makaoteng e lwana ke mediepe ga e ntoutisi goba ke theowa ka matheseng kgwa ba setso ga bopoa ngwana wa madise ke itse disela ga ke šwa o tlo swala o ntse o tlhoka goba ba itse tsopelana o tshwega o šalela ditlamong ga ke gatlho ke letho matlhong a lona banna ba ga mojala ga ke ke setswalle go lona dikatarating goba le itse le bophepetetse le bitswa lebe monna wa gatauadi ntho le tsepileng ka nna le kekela e thola le kgale ke moga wa maphuting kwete masole nna nkekebe ka solwa ke mogiaga le itse le itshedisitse ka tsenyane e se le tlotse lefatshe matheseng ke taedila e